kaitorni samung tangnai rokno chubadi tei boi chubanai rokno bo hambai rodi o kok rokno tei nung saideman. Puilao ang mathangnai sa subrai Jisu Kristo ni mungbai o langmani khorang panda no nai tongnai jo to takhuk tai bukhuk songno ani kha kaham chibai ruwi o panda wo lamjok sogo norok no hambai salbrum brum o panda no nai tongmani bagi tei o panda ni bising tei norok kaham kaitoni kok thai rok no srunggei tongmani bagi जों तिनिखे एलेम्बाक नि कक सोलोंलायनाय रुम बिजाब नि रेमचिदक नि तांसानि सिमि तांसनि जरा न तियै अरखे जों सोलोंगै मानलायनाय काइटरनि सामुं तांनाय रकनो चुबादि तै बय चुबानाय रकनो हामबाय रदि फयबि ओंखा खरकसा बोरै तै काइटरनि सामुं तांनाय जोक ब बयनो चुबायावै तङै सेमाया गोबां मा बरकनो चुबा सखाबो पल नबो ब चुबा सखा Paul room poito khlainai rokno sawo norok boino chuba laidi hne Paul orok kaitoni samung tangnai buri rokni mungrok chila rokni mungrokno khaphang rohoro hambai ruo bono chuba mani bagi Paul ni thaniyo jeng gobang ma srungjaknai tongo bo khoroksano bo pogya bono chuba nai rokno hambai ruo khoroksa tei khoroksano chuba lainai rokno bo samang tongo Phaidi o kok thai rokno kaham ke khnalaina sakang resap mung tangsa khnamani bisingti chini khano tiar khlailayana Kiri
Kanai tungdanai kaphangni kiching mathangnaisa subrai Jisu Kristoni mung kotharbai kaphang yaphari langmani khorang pandao nono lamsokjao poito khlayo kaitor nono tinibo hamari rofiana hanayang poito khlayo o beramo jeng tabokeno sokphailaikhya amokheno paithak ni berem tini baikhe tei saltham jora jeng o romni koktun bijabno salayana khanalayana aboni yagolokhe samaika samne bosong rokni bijabno romilaini jeng surima bai o bible pore laithani salbrom brom nang manjak makhe janai ang poito khlaio nini langmao nini nokhungo nini bosongo dofao hao kaituni paiplaya hamari sokphayana khanai tongjanai khapangni kiching phaidakhe romni berem kaisi dokno raisalai siana o beremni kokbuma rok ungkha phebeni khoraimung romni kaitunni bororokno khafang yafarmung kubun Kristo takubukuk rok bai tongmung Paul bai baksa kubun Kristoni bororokbo khafang rahormani tei hamari romong ang belai kamao a Paulni molo sudano Roman haktor kugo Kristoni bororok kami stewo kami yung rogo tongbai jao bahaki abo ungkha asuk dakti bahaki kothoma kaham pirjakha abono tuino ang kamao rumo apro Jisuni bororok kabang ma tongbai jao Paulni logebo tongo oberem kaichidogo jeng nugo Paulni logebo tekubun Kristoni bororogo tongbai jao oberem kaichidogo jeng nugana ungya hamphano khorok thamsi bani bumungrok asuk kabangma bororokni bumung suijak tongoro afro asuk Roman haktormao jottono malang chai manaileyo afroni molo borok masalayo o Kristoni bororok ba asuk sakising sak hamjaklai tongdi hanai sajak mahai busuk hamjaklai tongnai hanai saimanja tini chini borok dofani Jisuni bororok ba busuk hamjaklai chellai tong ang nukha chini bororokni bisingo kisakheno gut khalaina loy nini ayang ani ayang hanlainani loy chini borok buini borok
bui chang chini bodol bui ni bodol hai hni nai halai mani loi chini hodani borok bui ni hodani borok khajani phikung ni halai mani loi rok tabu phano thak lai yakho jisu no manjak borok sudano Paul ni mol ni borok hai khe jang hanjakna nangana naidi o jisu ni borok sakiching sak basuk hamjaklai jisu ni borok no nokheno borok basuk chiarlai basuk hamjaklai basuk khairoklai abo se Kristo ni pohor o hasako kas leginai borok ni thani soguyo afroni molo jisu ni borok no hamjaklai chiarlai tonglai ma nugui o hani borok jottono malang masakha chini hani borok no जों माहिखेना मलां मासारनाय गाहाम गोरों तंफ्रो सिमिया हामया जाया उंफ्रो बद्रे प टेक्टो बिरमान फाइफ्रो जों ख्रिस्टनि बररक न नाहरदि हनजागना नागाना बरक न नाय सेरंदि हनजागना नागाना गुबुन ख्रिस्ट न पयतो ख्लायरक फानो नगो बसारक न ख्रिस्टनि बसारक न नायदि हनै फोरोंनो नाङानो सुब्राय जिसु जोंनो आहाय खेनो तंनानि बागै फोरोंगौ हामजागलाय तंदि आबो बाइबेलो गाहाम खेनो सराय सरायखे सैजाक जों मानो पलनि मलनि जिसुनि बररक न बय नायदि बरक बसो हामजागलाय हानै मा होनलाय माहाय जोंनोबो बय मा होनथों Chini borok dofani jisuni borok no ke naidi borok bosuk naisilai hanai se sajak marok khnao omohai sajak marok belai lasima sangsa Kristoni pohor chini bisingo nugjagya Kristoni pohor chini bising tikhe jungsai phainani nango hamjak ma pohor naithok angnan nango hake जों तैबो सोलोंना दंखौ तैबो बुमुख खाना दंखौ जाना दंखौ तैबो सोलायजागनानै हायुं मानां सुब्राय जिसु ख्रिस्ट बरक बद्रे प दफानि बरक न सोलायै नायथक ख्लायै संसाय रै फैख्या स्नामै फैख्या बनमानै बसुक दफा कमाजाक नखुं कमाजाक बसं कमाजाक लाइबोमा कमाजाक लांमा कमाजाक खाथैजाक कबाय कसक कफनरक जोंसाय फाइबिखा दाबकसिनि बरक दफानि थानि ब सफैखा सोनाबना सामुं रायसाय रोखा हिमबा तमुंनो सुब्राय जिसु सुदानो जोंनो स्नामै मानलिया हंखेले अदफानि तालिखाओ ते हामना करिखा साल कियगना करिखा जोंनो बरक दफानि जिसुनि बररक बसुक हामजागलाय चाललाय चबालाय तंनायदि हनै बुइबाय हनजागना नाङाना बसुक नायसलाय तंग ता हनजागदि बसुक हामजागलाय तंग बसुक चाललाय तंग चबालाय तंग नायखलाय तंग नायकिनि ख्लायलाय तंग बामसालाय तंग हायसि जों मा हनजागनाय आफ्रोसे चिनि दफानि साको हाममारनि साल कियगाना बनि सकांया अरुमनि बेरेम काइची दग न रायसा जागो फेबे हनै बोरै अ कक्तुन बिजाब न रुमो तनै नाय न तैयै पल सुइहरमानि बिसिं तै चेंजागो बखे जुदाइया अबोरै मथानि पास्टरनि सामुं तांनाय हाय तैफां बनि बिसिं तै बसुक बरक सुब्रायनि हामारि मानखा ताबखे बसे पलनि कक्तुन बिजाब न तैयै एशिया माइनरनि रोमनि ख्रिस्टनि ताखुबुखु रकनि थानि
langai thangka phaidi berem kaisiba ni tangtham chi ni simino jeng marai khanalai phainai hakino saimanana takhurok chin subrai jisu kristo bai tei phola jingno hamjak rama bai ang norokno sajao ang bai baksa norok bo kaitoni thani ani bagai kaham ke surisandi judiao poito khlayarok ani hamya khlai manya tuike phia jerusalemo tongnai kaitoni bororok ani samungno hamjakna tuike norok surisandi haki kaitor musungkhe ang belai tongthok tutui norokni thani phainai haki norok bai tongui khafang srang rajaknai khakchang rnai kaitor norok bebak ni logi tongthang amen berem kaidokni tangsane simi ken kriya mothao samung khlainai chini bukhuk phoibi borok kaham hanai ang norokno sahoro kaitoni borok kising borok yasak laima hai bonabo subraini mongoi yasakdi hakebo norokni thani mongsasak naikhe abo bonorodi tamne hinkhe bobo asuk bororokno chubai phaikya anabo chubai phaikya batang tangtham bai tangbrino phaidi khanadi Kristo Jisuni samungo ani logi songrok Priscilla bai Aquila no ang khafang rohoro borok ani bagai buthar jakna sudak gosi phaikya ang borokni kokno pogui manya ang simia buini borokni beba motharok sudano borokni kokno pogui manya Aquila bai Priscilla song ke Paul bai Asia Minor manlayo Paul jottono khafang yapar horkha amunti haikeno chungbo tini Paul ni thani belai serangthai tongo jeng khafang de lai jeng bai jeng hane hamjak lai chede chel lai Paul nai di jottono chero jottono no khafang ro hasalo tongnai champhao tongnai jotto bai no khafang yaphari tonglayo jeng jotto bai khafang srangai hamjaklai chelai de tong phadi batang tangbao borokni nogo asukmani a mothanabo ang khafang rohoro Asia angkoro tongnai rokni bere Kristono puila poito khlainai ani khajani ipai nit nobo khafang rohoro akaiya wo Paul Epainetas hanini borok roksano subrai Jisu Kristo ne thani to mane Aquila Priscilla songni nogo malai tino bo borokni nogo bo thang malayo mamlai sekang bono Paul ni thani subrai no yasaknai jeng pok thaikerei poito khlainai rokno mothano khafang yapar mani loy Paul ni thani jeng sarangthai tongo batang tangdok norok ni bagai belai samung tangnai Mariam no khafang rohoro Mary eba Mariam angkha Judai ni bumung Mary eba Mariam hanma ni abongkha kebengmung hanmani kok thaini kok bokri se kebangmung mani subrai Jisu Kristono manma sakang obukhu belai kheno kaitono kebeng mani pheba bono manbai kheno salai jagai thangka tabokhe poito khlaine rokno chubanai boroi sing thangsiu tini chini motharogo borei gobangma poito khlaine rok tongo baksa kothoma kaham pithanio chubanai tongbai jau pheba khorok busuk boroi tini kaitoni kothoma kaham pina hnainai soi nogni ongkhorei phaikya kothoma kaham pinai boroi chini borok dofani bisingo nukjagyako chang chini bukhugrok nobo
kha sarang ranani musungo borono bo kaitor chongkhe boni kothama kaham pinani bagai ringkhe borok bo ongkharui phainani nango jeng obukhungno nokha salaijagui thangmani kaitor no kebengnai jog tabokhe kaitor ni samung tangnai jog ongui thanga chaimia nogo kaijak borjak bukhuk rokni samung rok bahai bwsai hanjaknai rok bihik hanjaknai rok no kaitor ni samung tangthanio kede kebeng kade kaso ang koijao subrai Jisu Kristo ni mungoi kaitor ni samung tangthanio bihik hanjaknai rok no ta kasodi borok bo subrai Jisu ni yakung sunani chugu nogo nograi kaja khakhe subrai Jisu Kristo ni mungoi monnani tapokdi subrai Jisu Kristo ni kothama kaham pirnai rok no khafang srangrani bagai khafang basarnani bagai bori rok belai samungo chugu surima bai monma bai khlai aboni bagai o Miriam hanai bukhuk khoroksa Paul ni molo salaijagui phainai kothama kaham pirnai rok no subanai bori ingmahai chini dopha obo awhai angthung abono ani surimung batang tangsini oro hai hinai sijak tongo ang bai baksa jelo chopjaknai kokborok bai khe jel no along hono ang teuse poresina ang bai baksa alongo chopjaknai ani borok andronik bai junia no khafang rohoro Paul Roman rokni along rogo chopjak jakha pheba bo aro thangei sring tongwiya along bisingo de chopjak phataro de bolongo de kamiyongo de noksingo de subrai Jisu Kristo ni hamjak mung kokno sama thakplaya amai khino alongo chopjak pro o takhukni rokno bo subrai ni thani tubu ang khakao aborok belai borok hamya tongman engkhana phiaba Paul ni thani subrai Jisu Kristo ni kokno khanagui borok ni tongmung samung slaijagui thangka borok ni bukha slaijagui thangka tabokhe borok subrai ni kokno pinnai rok singsiu boni hamjakma kokno buino sanai singsiu borok bahake slaijagui thangka bahake langma katal mankha abono sanai rok singui thangsiu Paul borokno pogya hasalo tongtui phano bo borokno khafang rohoro botai bosaka borok chonghor rokni bere kaham ke sini jaksi pia ang engya sinino borok Kristo no manjagja naiba Paul borokno Kristo ni thani tobo haikokya Kristo no bo poito khlainani sekangno ota khugrok subrai no poito khaijak piaba boroni poito no ragrona ni bagai Paul belai khino along bisingo borono chubakha borokno tebo khafang ragrona bagai poito ragrona bagai bo samung tangkha khanai tongjanai khafangni keching nang Jisuni samung tangdi
belai ke hambai panda no nai tongnai jo to takhuk tai bukhuk songno panda paya sak jora norok khalogui nai tongmani bage o panda ni bisingti norok kaham kaito ni kogrok serenggi tongmani bage jeng tini ni panda ni bisingti serenggi manlaikha kaitor ni samung tangnai rokno chubadi tei boi chubanai rokno hambai rodi pol poito khlainai rokno phorongmang tongo khoroksa tei khoroksa chuba laidi hwnei hamjak tonglaidi hwnei hambai rwna ni tapok di hwnei pol sawo aw hambai rwkhe joto chubanai rokno bwkha srangjago teibo chubana muchungjago elembak chungno kaham khe tongmung phoronggo kaitorni kok thaise chini lamani pohor chungno lama phunugo kaham khe tongnani phoronggo phaidi o kok thairokni bage kaitorno hambai rwnai surinai chukno hani mayak nang afa kaitor nono ojorao belai ke hambai maruo tamni hinke subrai nini hamjak mungbaise jeng tini sik sal jora kathang tongo nini a khairok mungbaise jeng kathang tongo hambai chini langmano kathang ke tonmani bage nono ojorao lobo nono ojorao suriwo subrai hambai o pandao nung tongphaimani bage pandano nai tongnai takhuk tai bukhuk songrokni bage ang suri jawo subrai nung borokni nukhungo hamari redi borokni sak hamya jorao nung borokni sak tangai nung hamri redi borokni jingjal birman tekto kosto bepak nung haksal khlai redi bebak no nini thani se ya pharo chaya chugya kabang manini mokol bwskango tongoi mano o subrai nung chungno nakar jadi o chikonsa surimani mathangnaisa subrai jisu kristo ni mungbai surisano amen kaitor no nini nogo jotono katalke hamari khlaitung hambai khapangni takhuk tei bukhuk song kha khlaio norok chini langmani khorang panda chajakna hanei chajagi tongkha khe norok chungno miss call rudi nini miss call chini bage belai khe nangkhukmani jeng tongthogei norok ni mung mangpili tei nikuma hathi barsawo waisa khe saklaio जोंनो गोबां खे मिस कल ते फोन कल खायनाय रक ते यूट्यूब रगो कमेन्ट खायनाय रकनि मुं ओंखा खरकसा के मिसेस सबिता देबबर्मा किशंपारा वेस्ट त्रिपुरा ते खरकसा के शंकर देबबर्मा मानदाय वेस्ट त्रिपुरा जिनी मिस कल नंबर ओंखा 044490812007 norok teibo saiman namu chungkhakhe chungno call khaimano chini phone number onkha 8414859961 norok chini nikuma saiman nakhe tv screen o naimano norok jotono khaksangi tongthung te kaham khe tongbai thung hambai